Miyamana wano mwanchu muliro ndis TV oli bwanje tumuroberi bobosera bwenga oyore kerenga kyaye bwokorosa chinga cheito handonsi soberete niko tukwalia ni buna botambe kwa basomoroberio ikerekera kyaye no korosa chinga cheito twarasya bunekire anene asomo singi bwege Kristo karatoko bana ba bishop ugaiga hato tebina nara tutakirokora inde torose chinga cheito buna botambe nyero moroberio ko yini kugoja kira litukuri ichuma gochagera chinsebere mbaga chiseto kolende asinge nchabanta bange baga nibo no muroberi osuke gochia se weekend bono ni muroberi urabe ko kugochia kila lituko lya chuma mozi gojagera chinsebere ya marwaba baka chinsa isato gotoma cha gotobwatia kila lituko lya chuma mozi gojagera chinsebere mbaka chinsa isto umuroberi oyo naliura nyora abanta banganene ekera bande bareka ase weekend gotoma cha gotobwatia wenoro muroberi bubosera bwenga. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omuroberi okobwatia nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Miyamano mwanchu muliro ndis TV andonsia soberte nane marogobe ngenya satu anjeire to ikireli tukulale nande marogobe ye anene ichuma yo mwelya yo motienyi okianda mwako jirwe nemeronkebere neisatu ichuma ne yo mwelya nyasatu anjeire tu atu igona kwa tena tuabere chichuma inye asomotienyi tugukora omuroberi bosera bwenga inya sao twanjire kertokora na embeo keralitukuri chuma uchagisebere chamarwa mbaka chinsesto asomuroberi bobosera bwenga nango tukwakira myemono anekro kwa bene ntumuti nyumogi makwene kimuna omuroberi ngo nyubwati ole asenjere ya mogosi yende tiangwari likyandike kumgotena bono so imeyumuroberi bobosera bwenga kero pishobu aikire asestrio duge twakwanda mangana mange buna botambe kotena omuroberi yo ikirenga kyaye no kuruza chinga chitu twarana na kichiko gendera anene asomo singi bwe Kristo ndundor kurdanche gaiga osendor ko tebana ngakyuta ke to serio morugio osokeri mate ose mate na pishobu ate osena kibono kurigio mosira ose aya ntubone tore alia asomo singi bwe Kristo na kitu tagete obosera borokane asichinga chitu na kwena kiritukuri chumo atoko bagai kunendo chiko bono ntunjo rigo jiri tukoline ko taitore badaye ase omuroberi oyo yenero ndis TV bonsmosi nyorantura asema mitandao Facebook nyora ndis TV News Digital bega sensemo ya YouTube na boto nyora ndis TV News tutumere kerengeli kyao ngakimuroberi okonyire na nikira ntokwanire kirikira rose chinga cheito embiemono tiange Bishop Nerara tokwani anentu alengenere ewiki elia antu alenge na Bishop Nyanuga bono le ntole na Bishop ala thena ngakinga yarenge na ande oiranire Bishop karibu bona yengora kwani twarenga biazana kiri ko batora mana yensakia biazana mangana nda mange ndate ko batebi biemono asinge nchomu abera mona intwe kuru muroberi yo gachagete paka bono igarero na lichuma yo mwerio umuroberi bwobosera ko jali tukuri ichuma mumayete nga guchie weekend gocha chuma mosto uchikomera na chinsa ibere igobono indaite mbate still na bebwe kaine tinchijinsa jijenjeti insanjirijiria neritukulio kalia ya change ndaite ko batebi naende ando meto nyoreri injuma mosto ajage don tuajage juma mosto ikaira na ichuma andiri aro ichuma ndiri yajire juma mosto ori kana kogenda iko tumaite naende muna dira chiko change ndaite ko batebi mono sana narenga wiki ria era mpisho Munyanuga no arenga nimaite ngamba kwaneta mangana manga maya na nimaite nga obasemia mborororo asekiro yomo ndarinje gweka isabo ke ndwezi gwikaranza na bwato obasemia kuru nimaite ngo basemi Bishop Warwete mbwa beto buya gocha semole na renge na kuru na iranete gocha roche gasi yo bokoleri na nyasaka bo muyana nge kanisa ito na kuru egari na kura saguru kwa Bangladesh no na renge litukule Jumapili Bangladesh nje ngenda bwango yana njara ayo toja kuiro biasa manju buri ono wedena Bishop ikira studio wiki ni garenga sense meyu ya Nakuru Bangladesh
asobokoreri bwo monene na kigero toko wa asubosera ase imeyo mosingi buo monene petu akwara ni kana kikomyo so ime yumuroberio ngagerta TV yabo betronira bakubotera na Joshua Dabari kire tobi kitojo kwanda lituko liarero ase umuroberio yona magdora jo kwanda anene igoro yumuroberio anete agote tobi kitugane na umosubati onyuomirwe na atakira ategerere mamumu abo ege turajuko na bono mamumu abo nyakomateina yaya mumroyo umuno gose oyo banyagoshya ibirengererio byabo umosubati oshya na mamumu abo ori bano tukwande mamori obu ngina umosubati ne tutura kwana lero bieka kiara nere met ego jase ni mata inro ekero bono ni mata inro yana tukwande mata inro yo bono ore mama kwende tukwande oria asendu sitio mosubati unajibona asendu sitio ferista mama alia ferista nata kere bon tanto memo example kiani nyomete kiani no le people nere buya ferista anya gotebi mama moina aliana umugako na aliga na mamu mo bosemia turorina bosemia bobembobe bosemia biambobo lakini mtu chikotebi na bishop asemaro bayabona na to ange garengeli kiao nere buya umosubati unyomiro mochi anya gotega rebirengera ria sarude mamumu abo ngeze na akebekirwe bishop kimbroge ngeze na akebekirwe na kwa iwure bonto tumere kerengeria nere buya atega rebirengera bya mamumu abari asarure usebona ba mbere mugako egene to kwana litukurare konende tatura ngora ni tukuri chuma ano teto tumengora na mbale barenge kweni abamu abo bale babwate obokongo asigete ande egana to tumengora rinde gochia singe bishop ngora nerie nga mongwana nalo kuruku Morris kuruga aria kiaruta nyaruka yari gutugutura yaro aria moticho mate bogirango gota banga Morris ne abante family ngimakuru ari kiaruta pole sana asinge njonale ngangerende goikana nje kangana bona ikaguchiaria mwana ino oyo nkabu atagota ende pole ndira nireso mu engineer kuruku maseso ko wanjete sana muroberio yiga na asireti sebiara gari tierio sari tu mate engineer nyomete atambogete akorete transfer tuga yokogoro so na asireti sebiara yokoro kunyakea na mosbati engineer akoro kwa Margaret igomba siretie aba moibori inasire okoro kunyakea I think ara enigwe kwiki yegocha ona togotome pole nene sana oyo minto Margaret ya sautorikereti pues oyo minto masesa sautorikereti ne familia lingima tubatebi pole sana tubwato mushiriko itoke sonsari okoro kwebali Evelyn nere sobere nyankongo na asiriti mamumu abo Evelyn naye pole sana nere nyankongo aria era asiriti mamumu abo nere tokomete pole nere bara nibwete semu se ichumeyo ono ntranyora era ini buyanga abantu abonsi ndibako bakweni bonsi bali banyo bakiriki boke makweli etoko basabera nyasaba bwire bali bayini abamu aborero etoko sabana bono kabeno bole mekeni meta bayiri barambagenda bone mutegelta bake tiganya sabe na inwe nyasaye abo moiriyo monene ekiara nere orago konyo mete mundu badena bali baje banya kolire bali bagenda lakini kola nyasaye na bokonyora obole ngoma chupere kanyoto mero chumbe yao odenga kimoroberio konyire bweka toko bole dina libaga musubati nyomete nere buya anya konyoro usemi kuru asima mumu abo omadene ngakire etena banyole na bishonto jo kwana ne sali obwamate bwenywa makire dura kwana asema robaniga tutomere uchumbe yao asema maroba bia mono maka Jackson makuri usinde di medeno hora somuroberi asema roba na bonsi bali baturigireti babo yo pesho peshae babo kemisovi motangi ke stonjali kiongozi bani unseri bon mwezi bi pono ntomere uchumbe ya abuga bali bara hoteli ya abuga wango igando to kunywe chai eli ya abuga hiyo tuja kunywe chai tutara kunywe chai iko bali mare asomoroberio biamano yanda kutubwatia na ndis TV kwa nsomuse ni nsoma jesemesino baada atigo ika studio bono bishop to chake amoroberio boniga amo subati kana manyomire bono na molete first na molete for example first metena tori bono maragwana mwana ni rosra lakini bona ta mai to sojire kanisa matera ronto bwata cash oberera mu bwata cash ntoko twara toleria eyemo and sawa ena bokonya gaturiyeti sina chikurieri baadaye metena bakawo chiko preview baadaye na boko mokwan bisho tena bisho gacho ena uko ni rose kakito to chiko ngita pia sana bisho bekoro bono nanyo mire usumunta nyo mire
mabiara bona ali matainuru musubati natakirunya ko mataina bona inyome yana naberega bishop nyuma ntara kwene niyo minto Brighton musubati naro ko kumonyenche kubo kuna jama lisiti ali sikigali chiko bakti ali stadium monyenche nari no yomwabo ko kwamboka tekera n'abanyora bara basibatiga mwega batatu bakatanga ngo banje tomurubiriyo sana so monyenche akora otuarega ali ogende na maiteki kyao na bara betago eboni mengo jogana na bagia bishome ni mbwade ganeche ora monyenche rende na kwamboka na tekera kurunyanjwa na inu na mashabiki bega mumurubiriga na netwendere kubasabira amaya bono lingana kwaboria ntubwata ushauri erengia na ntubwata ushauri erembe igo ushauri nero kolwase amo mwabo murugione eitebengia osebembe nataka ntebenga ushauri nero oro erengia nero erembe lakini ushauri tutakete kolwase matainiro na ushauri erengia because maete no murugio abara abege sirani lakini yo amata indro amoshauri amatabi yaya umwana uri munamo manyete genda irana kuchibuo so mtu bwate mata indro sibande bwato sauri erengi engia lakini mbaro okonyora babwata basibati paka muna achiete buoye nero dete komatabi muna gokora nero dete komatabi ngakia gokora kiregendo ushauri mune iyo inero togokana embe ekogera kwanyora basibati bande babeira ba mwenu da tebe bari kuigura ba kababa singenje mama ya mamumu abada kwenyarare busekuru so bokenengero kwanyoranga bose mamumu abakumutumira jibe asabu bisi ono pako bachaya umugako uriyo nyomete jaya so ono mate ya mate indra ga kinki bono konyete nandi kwazenji injango kora kiregenta asengenjo aki umusubati yachete ko wena na kirobo bisi bwanyomba mwaye agachikotegemea mamumu abo na iye talibuya igobono tote umusubati yonatakere umusubati okanywa miru bishop ochire bono buoye igobono ngayate tekobeka mamumu abo nsembo kete kirabeke mamumu abo ekera chire buoye mamumu abo igagotigara koba mamumu abo okaresobo ya mamumu abo karesobo nera manyembuo yare nera manyembuo yare na mamumu abo so bakaretaki so bale igobona ekera kogenda yakwana muno moiri abana muno moiri ya mate kera kwa nyomero mukungwa rwe chombe tari kwa namuna sobo ali kwa mugorete korwaro kwa mugorete korwo bono kogenda muno moi owaliga nigugaria oragere magana mangaere oiranego mate genda basibati batana kumanya wange owa okanga bado sobo nero ekere kwa muruseti osa bateyo ya ali kwa muno moi Bishop ndena alizo teyo lakini ile bishop ngai so nero ndate banga teyo so nero yara ya keira mago kere kwa murusetio amarika ko tabanga ki umusaja natige isenangina no musibati natige isenangina bachi chama barosi sogo yabo yitokuru kabano bosera wechinka bono barosi nkaya ngaki gutora chinkara kabiri Bishop Kenya maji korokana na amatuka mange na abangi na biaraba ubono mamumu abo murugi ortote for example ngusari bale chinga ekero ingogo sarienga no monginori osino mukungu ubono mbwate okoira mangana gete achikochoje mamumu abo ogera mamumu abo ete mamumu abo na bakonganga pi usango muntu gete omusubati yombwate nero ragere mamumu abo ngange gosena kini nyuma tutara ikabu inua bakungu muigwere bono tete kuiguga muigwere mamomino gose muigwere tato mino tanga inua bakungu muigwere abasaja baini ile ile bishop ne aba Efeso isano kebungo kia emerongebere nebe inua bakungu Ephesians chapter 5 verse 22 inua bakungu muigwere abasaja baino muna moko muigwera omonene muigwere abasaja baino telikota ya muigwera abaiboli baino ya muigwera abasaja baino muigwera abasaja baino igonga ushauri ende teyo kurwa so mongino ria se kwarwete egocha yani ngago gote biigwere
egento gioka twateba ng'aki egento ywa matara gokonye nugo goshauri ng'aki remereria ensene ko ngaga bukaraki remereria ye mata inire inengia lakini yeko ye mata mbale bago mata inire jigo chochea adena tamana yo mangao agota karu abu okay musubati kwanyora mwere kumbe mata inire mukanyerete ngaki kyokora bakabona ngyokulikia so muntu yuno mata muntu itabwatikende muntu yuno mutaka umuntu yu karuo so ejine mata inire njiro jire kabiri lakini abara kento nataka basibati bamanye baigwera basaja taringa achikoigwera mata iniro bose achikoigwera mamumu abo no yu mata amubera ndiko moigwera Biasana bona kento Bishop turaro rena tetubeke bonsi ene nto baita mono bate nto asuguma rimbo tetu bona chimata iniro Jones tujibeke Jones baita mata iniro barona bara kombairi ene mata iniro ne ani bono mama nena bara influence nyuma yani kabisa ate eno musubati kwa amo mino nera bakora abange bakora babi keranye tamutageti nyata ayo mutagete akonyole tamutageti nena bako influence kabisa nane konyoruru musubati onyomire baigwane nene mata iniro ayo musajo wakire kando bono musumari wakire bona ayo kuchikotaka gukwana turi konya nana bara igwane bako baigwane ne bako saine tiwe abaga gukora bona manju muri ndistivire bona tuakebegire by the way tiakebege onsina gi mata iniro ase iribaga bona asa musubati mbadakire na bono mbadakire baigweru mene mbare bako igweru basali nyomo lakini bishote na oposemi kubara abubuya lakini bishombo semi kimo mata iniro ararwe ochaso musubati obosemi obotangani nobo umusubati nare okogenda okay utaka kote mamu mwabo emechanda akoraki awetera labda mugaka no molevi ose agotoita ose agokoreke neke kwanyora ngo musubati oria onye mamu mwabo rumuntu bwe kanisa omotabi gente ketangani genda okonge kanisa genda okonga masabo tariko mateyo nganye genda okonga masabo nande genda okonge kanisa nande genda otebyo mu pastor ndeli agosabire because osauri njerendete yakarore unga kyo mwana ongo itwale because setani okogera abantu bande bagera bagaka bande setani yabaso acha goita bakungu babo abasaje bana bayabale negendo ke setani ogosoime acha goita basibati babo so musibati naro ko bashauri yani mungenaro ko bashauri musibati ori omutebi yaya genda okorega musibati naro kunganya ukunganya ogenda ikasobo umuntu mutabingi kyaba yari umuntu mutabiyaya nandira namuna kwa munagwacha ira namuna gwacha noni ntwe twalemerereti oibonere mata inro oro muntu mungaini mata ndubati mata itiro chingaini nane mbaro bama yete muna kibanyo metu mbaro mama yete obugima baiterete bagacha kobege sako because mugimambo yobore nywe mugima okolemereri nyomende onzu nabozera bonde bwenzi wikaringa no kolemereri koreki dibo Bishop mtatu kwengage bari batumiri SMS bise tokagera kirintara ba engage bono nibate omurugyo na tango to make sample kiane ikiaga tinde to make yonjimba was no make ya Joshua bono nibate ferista go seri go sori abeire nyomba ngata kire korate mamu mwabo ose mama Osebono agogira akirirani meta manyinga naro Brighton weko konsinde ndego ko manyinga na marito manyinga na marito bono maitoria wekarate mamu mwa ataraja ko tebi mamu mino gozi mamu mina ara manyingao igo bono ekroto kwenda kwana asamangana yobosera bisho emusubadi na bako te mamu mwabo na bako matebi tebwati bono ndokira determine obosemi kiboria komwa feedback ya enereri amathina yayo itwa muroji tago tobwa irana osamathina yaya njubo ikababa osamathina yaya oibonde mujero bravo igo bono ushauri eri omongino ori ara oyo nere guchugokonya bono because amwe sauri embe ogoitire twaire abona mwaire ekero bono toate mbons to kwana era aba bono mama oyo bono nyiborete nene mata inirare goji ase morugion erenga yata kirgosoera ase nyomo yani anera tena musubati na moto medejingenia osena ki madara go influence ngayata kirgosoera ase nyomo yani nera abre ose go sakire
omanyete abange n'abang'aini ekera arorire emechando yabeire se nyuma y'omomroye omonto abonere korangeri naye naye agokwana naye ng'aki nki ekibono nyigwete kerabo tari bosi bati okwanere naye agokwana naye oyoye nki ekirioki kieni nyigwete rire gabo naye agokwana naye omana komatenga aya bosi bati omaete ngomatebia ketari koigwa ngomatesibia ogokwana nobokari onyora ore omotine ote yaya irang'ora naye igoro mono ore ande orakora kabisa rero totebena nonye mama na bakonde kabisa ante gwetira nje enyama ya neve kabisa tari agojera musubati amochayo naye agokwana igona iseko cha nere yo ya aisa gwetaria bono gwetire maminja bono igo mwetariki yazariki buyesano majumuri gotora somuruburu bosera bwenge kazona bishop echarisabo kigurwa sikansa ya Anointed Faith Mission yotokara sira jambiri anda totebyo bosera obuya bwenga mborobyo dume tokwana abangina mama mata inro ipaka kibabwata senyuomo ya mumuro gose yo muisiko nakito kwana twatebe na watoto ya msingina ubushauri sikoba embe no engorwa semata inro ya soka nyome inyome ya bere na mamo mino oyobona okwebore debona monto mani aise go turbani abwe minto bya turbani ngwendra tore asinde anda soma bishop babere batatu bari bari ime yumuro berio wasiri mukwadana ya yagaki deribu ya pip ya dena mama tatakiri ko swanana mata indo takiri ko swanana asenyomo ya omwana ya sasa okire deribu ya pip Teresa Mboga tena watching live from Saudi. Happy preparation sabata tena no alime yumuro berio Dolphin Moraga tena Brighton na Bishop, good evening. I'm watching you live, loud and clear. Happy preparation Sabbath and happy weekend. No ali mimoro. Josephat Omwenga a password. How then a good evening from Tika Massive. How then a Morin Kirwo. How then a kwa upande wangu awezi haribu ndoa yao huenda ikiwa mama ya msichana akona ujuzi wa ndoa ambapo huyo mwanamke wakati mwingine ni mwenye asira, mama msichana atampea guidance and counseling. Exactly. Ine atu atebana nere atoka ina na bwato manye lakini ebe nere nonturubani na beko na bako nonturubani na beko amerikasi nonturubani Amura Peter Ongeri getate adana watching live from Boki Baroli. Happy preparation Sabbath, happy weekend. Safi Sheba Murada na tuned in from Ageisha. Safi Ageisha ga Joshua karigotoka nyenche kari hapo. Truvosa Ageisha mo yotoma agada Sheba Murada as my daughter. Yo da toma ire Arigeisa. Nende karotoke. Somaliland. Yo sana shepa ano dole rende na dadiga kabisa ase margoba yabone. Trubosa kemma na tena following live kabisa ase margoba ya abone. Wasiri mkuu nimeona yako biasa na tena bwa misiri biasa na ilini kirubo tena pamoja hadi mwisho. Safi kabisa tikangena sesi migai kwetera sena mbei intomera kangali kyao ayoro jena nkikiragere mata inro aruo boseme obeguchi asumwana oyo munyaruka uyibona nyomire osema amoyo onyiborete arete eburukanu metena baretana basubati ali bagwetana kabisa tiansome ibenanegega esokoro yaba mware na Yunia oye tabaka no bale John Motondi Peter Nyabaro tuko ndani lakini wote no bane na unit oya biasa ngobone familia hiyo nigo kabera unit kabisa omusubati nangina bonsi nabakungu abasaja babo nabo bale etabauti kera oyo motiga arende inyoma yaye nere buya rida dabe kabu ere amo nere buya alere oyo amoke nere akoiga enkayaye Joshua ongwaye kurwa bochura nere amuntagwe statement ebya akingoyeri kabunde nsome ekeron gosko jibosio alsinyaboke kuro nyamataro mbuyamono Bishop asa mangana ayo amaya mbuyamono yenda utoma SMS ya umwanjibire kutukubordina ngakyoroje mata inro ngakibara gambe na muisikoy na inje mama ngakitora gambe ena mama dende nywa motebro komede tuto kolenda ga mata indro mba influence nywa mebune nakito kwan ba murese because mate konyoro no musubati
kwa igwire biashara lakini kwanyora kabesa kae aguzana gutumira mamu mwabanga ngangaje ngajere urojo mungino ino mungaini ale nero na kogajare ndo tomerwa igo mwenzi moraba untari ko boringa ki abese yo tomera ngayo korusi abese ingete bekirani abo nyegache buya nchegwa ntomera kende no ne sukali na kenda kini rio mondana na ngajere ontomero nganda ngajimata ino mnejo jibwa na etiko poka jibesa jinga mnejo biasana nara agotebana amariko agoteba motige inse motige ise na ngina motware omubiro oyomo amang'ana abo masese burikagarete tata omogaka yega naye niwe aramisi tare 5 oyo masese adana engineer masese adana mwako mwabo nigo ara niwe aramisi tare 5 adana malika adana ya omosubati orikara atige abebuli bae na njetiga gura etoko mubiro yomo yototakeiri advice eranyare gosalia enyuomo biasana adana rusi mokadana nonde meyumoroberio gaki musubati ategerere ngina amangana komotebia igenyuomeyo yabunekire adana ategerere mangana mamu wako motebia igo mangana asarekire mbaro bagotegerera ante bwene tibategerera because kurengana mna marika tabanga oyo natige kare gwatigire na kare gwatigire because na basacha ole ntore kwa na basacha mono because abasacha na mboro konyora babwate birengere na mamu mwabukiria mate bina kiao kora your wife tabwate kende yani ara iranerie egento gyo mamu minata bana kiao kora bono ndio roje ayenyo nyumu muro nyomire abantu abo batige beagache barabuo mukungu no musaja beagache tiga gutenera mumuro pako musubati oja kumanya kwanya musubati amu amete yani abete pri o tabwate mogoko ugweta na kwa bororo na ende gentekio praito mnango ekwana igankeroro onyo mumurakuru bose ne gasi oitro mamu mwabo na bombe subati aganyete gaiga obuta bakasa agara mamu osemia como abo takole botai because era wana tata bishop ngo wenderole ekaro kwale tiro murugi ngaitena obwanjani na bono obotake tora bwengeri gocha ababuli ba embaro akira bokora bwengeri bono bwanjani nyomba bono bwanje bono nenyo nyomba turiko tabanga igoti bwanje te mamume turiko tabanga twanje te mata ino lakini obwanjani bono mbuli bole cross ya monaye ubuna bwo tangani na ende bono mamume ino no gendo no murugi ona manyangwa jo gendo ro asichinza chibwenderete gendo chidaiga chibwenderete pakate komanyekana nga abantu abagendo ngero bagoraki gendo ngero bakoga akogam bishop ekarana twende teiga ngotso mari SMS yena karomanda to chitoma manju ostigan some kiara montabuga na Brighton abogwa ikirego Richard Nyakundi na furo witi bane familia igombi sana Richard Nyakundi ate batubati ne familia bagote bana batubati ne familia bakolika notes they are taking notes for us to the bishop sana Richard Nyakundi yo bishop sha na no ali me yumuroberio na beloved wife waye Dama Abuchere yo bestole komo buna botambe mbaka omwerio pi buna botambe tanya komoja yo besha an bicho de bana korwa nyamasibi nyali bali masaba abasaye tiga babe responsible and accountable in their marriage good work tena basaye kabe responsible kabisa bia bana sobo semio bia worda ribada na kuremba kas Nairobi watching live online atubati online yalia bia sana mbia sana umedibisho bumuro buri to kora nturi okora bosa ko ntura abantu mbaro abangiro te ko Nairobi abantu batubwate yo to te bane tora bosa ya medra bomoda ne moige tora bosa ya nto kumoyo Fred Mochache ebale na amurugioye Estera kurukia mabundu kisi tuko ndani kama kawa biasa meto ogabana gramote abayigo mubero yamo etukuibuya na Fred Mochache karabale no murugio Estera biasa metiki kwali ke Estera abnera kuibuya bono Estera inde minira Mochache ka antugake anyakolagera good evening marriages nyingi zimefunjika cause of mother-in-laws Betty kurukia mwasi atana chinyo amachinyinge chiabunekire kubwatikana na mother-in-laws bako influence basarji nyoma boibet kurukia mwasi hai obosera bwenga ascendis TV bwaire buya approach Marie Bronch yokorata kuchiko Marie Bronch ase Marie Bronch no ndis TV era aliendera jambiri hotel tagoika ikiagero kore mtu bibera kina hotel na bono omuswadi ka chire buoye amange go jisobo tiga aite bote
erinde amange akore buoye nalio enka eyo eratinene agache because umusubati umungaini akwagacha mwaye tari sobo usonye tagora birira da sobo akwagacha mwaye na magokabe lakini umuriri igagutagora magokabire aro Chris imeyobosera bwenga watching live korwa bugusera ngamye mono Chris kerole ime yumurubiri ina utogotaka twa igubono marogoba safi nara thena nara ya yatinyiro chinga kyanye tumara kinende nere uratumire bia sana kesto njari athena yani Brighton ujui kesto njari akitongita athena yani Brighton ujui arigesia iko wapi following from Embakasi nibia kemali mito yonzi dimaidie rwetu Somalia ali akitima Marieta nara gocha maeta na ngusiga iga ngusiga marieta nara gote kwa boli ga bungai baganya mwetro kanera nyama kombio kesto njari erieteri acha nabu komedre jisiko kumbe ni Kenya ga bisho uja konkonya nino thina yaya mdogoralia bia sana no ndo meto kesto njari enkora tarale sana Kenya uyetaje lakini kesto njari ubia na reno lime yumrobe bisho bakato ndeta siringaneli na bantu beto ngonya gochanga mukabaro tutomera SMS mwanjuma tutomere SMS yao kato kubordina urocheri bakalia mata indondirieli asenyo kwanyoro musubati ogechi ote mama wa mangana alia motebia ni gamotei inuka bisho bakato kato kwana mono mama aba subati ekroja oseba aba mama mata ndo sikro ba gosoa ndiri muswati yage chiwe ali akonyora mama mama osekera de como evento que ta agache nje mama ekero no mete for example que tu sikorire buya bishop nonye isiko tegere gosobe no nge sono tegere abakonya no muroye kraba kwa mara mama mwabo eba kwa mbo muruyo iyo muna mujandire na murugiyo ne onyona mama ba kwa bana kibono mumurori akwire erieta omuisho mede nditumegete buku ngaboro ngoro ndimega dinde da omuisho yakwire amana na akimuisho yakwire yani omonto korama ina muisho na mara onya da gotoba omonto muridio ikabza bose asabono mama ora amo murugiyo ne na ina bon dide tumega lori mate ndiru tumega mano oteana oyena mana igesagati biyo muri tumegeriyoka aile medina antora anda maminja mono umurama ina gesagane bono kera ramire rieteri roje osera mparo bisho boyo ande gento kene Brighton twa kulike linkeringa ngakiumo musubati yo yareretwe ngakiumo ya akinetio mwana oyo because monto kera akinigwe gosomi gware ngakieka uja kwanda buoye ngakia gucho komenya abasubati abale cyuma cyumi igare sobo ari sobo ayogocha ngai mamo minaenda kumbe so bagenda takotebeti oroje maito ine mata indro ubugenda ta ko responsible na magana ko genda ne rubenda ko responsible ngi ngwate bi mo ako ekere gwacha ngaki uko na gocha ariyo kariyo because mbaro ko nyora bali siuma sio milioka yani ta ka no ne mutenyi bosenga tatu munda ko na uchire so ko tu amatense ko uchire so o jogore ko uchire so bono oroje abaswati bunabu na bututa ta ko ta banga ki niki na kerokyo emata iniro ne bwenda kuligeria abaswati bunabu agocha matebi ya ugimamboriga ugimabugocha gocha goturiko gokyo mwako goturagacha buo turarosio bosera because abaga kumeta kara bajiri bosaro sete igasi arure umana konyanga muntu teyo mono muntu yuma edo bosera bono tayari bwasarekire bosera bwabutokire nindo jina dipo ni asanya agoteano ari me yumuroberi atubati kabisa kurwasa byanyakoe abwembu ya p ningotegererete mpaka omwairo ningotengerete mpaka omwairo ndipo ni asanya uri okoreta bone egesinga kyamaseni imeyandis TV litukuria Jumapili gojaga jinsa 12 cha mami mpaka jinsa 4 nikobwate tariki na Jumapili ye egesinga kyamaseni na Dipon Asanya abunonere agosanza morana masiri ninta etachange program ya bona gesinga ona karo ukurane tano tokora nabagote na Jumapili kimara gambe na kwa Jumapili ora rute njiri kabisa au medino bosemia tokora ano na bosa meke mungo mede gankwa eri bago moikoko bwade utanda otokwe batoko soka iziko oya no megochire abisho gaki ngajere so meje SMS kiara bantu batumire na lio bantu corona lende no tore meto montato SMS ya compulsory na petrona bako biye ngera alia ndio biko tuzamba nini nimewacheki kabisa mimi ni Nelson na Vieti
Mko sawa kabisa. Hapa igogora na mimi nimewacheki kabisa. Mimi ni Nelson na Fiat. Igogora Fiat rende igogora nere nuru barurwaye. Safi kabisa. Heron TV ni Sakaria Alex na papa wangu Jax na baba Jax tumebarikiwa sana tena sana kutoka Yabe. Yabe bale baada baseni we mono sana. James Oyayo na no mwanchi oye kurwa mosojo. Biya sana. Amadino ngotaka nayi wabo no kwandra ni kabisa na James Oyayo no mwanchi oye kurwa mosojo. No bale igon bale torigere kabisa mbya mono James ngwaneli omoyayo kabisa. Biya mono Ndis TV obosera bwengatiga abanchani batware obosibore bwo gukora emeroberio yabo na mokabi abaiboli barweli bagakorwa obosemi tali kugamba ase abana baye abwo batwalire enga yabo era kwa dina baba eribaga gukora emirimo yabo na barubakire tali okubagamba bobe. Safi Lucas Ongwori korwa bonya meuru omosojo abaiboli bonsi nigo bale oboroso obuya asenywomo y'abana babo abaiboli mbamanyete obuya gose obobe bw'abana babo tegatoru obosemye goki ase intwe buna abaiboli etabi y'omonto na abaiboli na abaiboli adana etabi y'omonto na abaiboli ekarara etabi aregeri bobe yone tabie nerira chikoba nere gochikoba igate bana baibo na barona bengi njoba guri baga korende parugo bosemyo bya gochia sabana babo hai ni Bifo ni kutoka Kisii na wategea vizuri sana mko na masungumuso yanayotutia moyo sisi kama vijana asante sana. Ken Rogers from Kisii Town kasi mata iniro ni kutupea pressings era dana jimata iniro digajitwa maseni tali okonya go segesa na go turbani chinywomo erida chon chona moset kurbongonta nyali bali masaba no otole ime bali no murugyo ya Diana Sarange na abana babo Deborah na Emmanuel na baseniwe dana nabo na basogeri mwenzi tusogeri ndio twagosogeri Kalisi Omari na family listening kin from Gekom Kalis bali na Omari bali ne family yae igoni mete mongina no ale bonsi no bali kurwa nsema ya Gekom batubati bia sana hai ni Robert Tongi kutoka Bogeka Nyosia no bali me yumurube safi ejeje semezi mwatomire gaiga omurobere Rosra tema they are watching live bia sana Bishop Gordon Retega Rojabanto konya kutumbora jeseme birbi no biko mete kare to bigere nyanzu birbi te bi korunda kabisa Evans Mokwa korwa ya Mosai Pakeroka no onde imeyumuru biamono asimana te koba imeyumuru Bishop muswati na rebere kabisa ta kwani mejando yae basoro no mwaka kwa mamu mauta manya pi na ande rinde Bishop mwaka na ro kugure ndagira oira mwa mamu mwa bekera nyomete oira usinenyama arorane sikuma bagoli bono musajo ngaitora mobekenere mamo mabo ngayito ngakiata kiribona mai familia yayo nyerete gente getanga ni musubati na bakoremerere uyo uri bwikanisa because emechando yawo yonspi go bweneta kwa nyasa we kaliru lia 11 tebi nyasa talikirege ndoko te mamo mino talikirege ndoko te momro mino talikirege ndoko te tato mino le igoro naro igona bokoremereria oremereri na gusaba oremereri na gusaba ibindi mbiro kumera guchinda wataba maitege ndongero gochiko tebese mamu mino gwatebia na mamu mino tebionde na mamu mino chiko tebia ngana ndio lire bo bizira yo sikuizi no cho tebio yo kana ro tebio ri mwana na gachande kitasa chiete ya kare goitwa no uri igure bono gogo chikoeta ayemu na bono Brighton nga amungwano yo weta abo ataka goita mokae ngete na ro nyometa segete lakini ako mombora kweli bono kwanyora ngi posero bumboli buya negento kende gya kabere endagera enye gukugura ye balance because aba ibole nto bento bagurire endagera na nde na nyomba nto bento gure endagera nto basa kworo kingaki ukugura endagera go chinyomba mwase muibolio watiga nyomba na bekorete surembe na nde yekorete kogeja na nde kucha ya buturo bosera because the moment umurugyo amanya bonga igo kore bintu bibisi because muna inje bono igo kwa my wife kende yonse na bono mutanga ki muire gaenda ne bese yo ugureke ne koirere romonga busenje kera na jo na bongo jamatenga na ga na jiko romonga na muire sukari tebu at problem lakini bintu mbire biko koru bia bubisi bose na ga ndo na koreke my wife wacha ko tebunga ki nyareba na jita akarete nyareba gocha ole erata kole tiki atamanyeti Bishop Kadore tena ni Nelson niko na bibi lakini amenishinda kila siku anaenda kwao
na mamake ananichukia sana. Sijui shida ni nini. Bali bako genda gasuma sio mia paka amogeje. Oyo taramanya shida ni ngakiara akora manyena ne shida ne Rose. Ngikona akora. Bona shida tako shida ere kurwa somo. Ase mata ino. Yeah, abona shida. Because mukungu kera akona kogenda na kwa mwanjera. Akona kogenda kwa mwanjera. Mukungu abana ta kogenda tukuri agenda kwa matebi go back. Irana. Genda boli turi kurara aragira okore go genda. Oremererie umaete nyena okay. Na bira nyorekana ngegendo kiarenge serious. Lakini ongira lituka na Unaona uno mchezo. Mazoeo. Uno mchezo. Ngegendo ngiro kele serious gegocha gukwana umusibati aicha ya minyoki domoro. Atete kongi kokita. Ekina bagu kogacha tenga taka wita nderi mambi bae bakirotote bamenye gentenga kia kolete kiare. Lakini kiumonta gojaga lero no ale mambe no ale mambe goja no yoroche tele tabanga bono nzinyire. Bono bosera ngete gongo butoka. Abao tena ajui shida ni nini na mama na inaonekana sasa au nde au tena akomoire information yembe. Ananichukia sana. Oya akomoire information. Oserobu abuneke. Oserobu abuneke. Ongera Dismas abangina abanene basemi abangina abake. Naba marika otabayo. Marika otabayo. Basemi. Maeta bangina mbara bakoro. Lakini rero ntubabwati bakoro mono. Lakini ase miakeria mondo nyo ikire 50. Uino mondo mako. Nabago gose. Mondo le 55, 58 baka 60. Uino mongina. Nabago gose. Maeta bono tubwata basbati between 25 to baka 30. Bako maeta bono 35. Nabako nyoranga abanda bado nabake lakini wano muntu kale 50 nere naboko moigwa agotenga ya yenjire genda iga koraiga orende ekurende obosera maito musaja tago gwaka basanya magosta yi namba 1 kero muntu aja gotenga nganga na muboli na yaki gugwaka arenge bos nga magoso kiabe gobona between muswati noro akwa nere nabwata magoso musina bwato muno mbale bako batama itinga kwere ni ryomonwa ujia saba sacha ali bako menta chinguru choko moitama Mwanju muri twakwa na linganiri kiana bokonyorana aba mata inro bagere chinyo machabu nekire kwebona oniga baitane tena mamomo abo mosaja kagenda bi ego somos watu achieta ali etairana sali obosembware ngo bene kitotana musingi pasta debina umoswatu ikore merali hande bwetiga somo nene origyo shauri enkia maite ntuturina no enka yo kara enyoma ya salinga yo ntuturire go chibosina kayo ko rigyo shauri tali mondo ndebwenzi tali asesa runi tali asimo gwa koboje tali asimo go sibeke nyuwa ntuturina akayura nyoro bosemi bwenka yawo maite ne bana bono nkwaro asigete kwana kwa go bosemi gete na aya manjina bonja andikete bono moita no moyo naro tena naomba wasasi watupe moyo kwa ndoa zetu kwa sababu kuna wengine wanawaua moyo adana abambare baitira abantu moyo asinywa mapisho bibiri bitu bya erendoje ebikomyoka sana naro tena koru ya masibi au de bana gaki aba matainro tiga basike enyomo yaba murababo no musubati gachire buoye tiga esike amanyena bono no mugakoye akoera amangana yobwanchani nande bakorobosera bwabo aboyigo abagoteba naboyire nabatebire byateri amaita maskani igende ka kwana maskani abasipati mono igende babwaneta ko maintain na maskani ase matainro yaye na inda maskani kuchase mata indreri igento gyo kwa maskani mamo mino nyoko musigete abogosika yo mata indro nyoko sigete mamo mino sikana na mata indro toko sika mamo mino oicho chae yo mata indro ngabona mamero mwanjete lakini yo yara toka leki mamo mino go jara kwa monjo kana mamo mino yaro go cha kwa maramu na mamo mi bonjo bwana to ko barora muna abantu benge mete mungino yaka kubuli rumu sacho iyo akabano jo igoto morobo sai gorenga mamu mino nere ga koibolete era ro ibwenge nchomono kubuyo ibolete oyo no yo ibolete oyo nere no ibwenge nya bwana to sikunere ke wango kerikego amaskani negento basikani tali kuguruma ite na ndo abasibati nyondi mwale kumanya kangani numogo semia bagaka ngaki korera mamu mino yende ke tura mogore no nyanga tura muira no ensukari kangani numo ko front line kworokia basaja banga amaene mwanjete mata in rose sana Bishop dana ni Frank na my bit of Jeria kutoka Nyeusi tuko pamoja mpaka mwisho lero bantu mwango krisana mwarenge na bantu igemine dina bantu mbali nyomba
ikarumete bategerete yombari nyomba no mongino magaka yombaro ego nekito tero posira bono kunya kubwenda bole nande ime yande Steven Rwansumuzi bisho mtate tokora kera biro betu tujire kaibire tukungonte nako gatugu no montoyo mote tukumukwana lieta antebete na omongino yo beire siro sana egento gya bera beire siro no nekro musacho yako gechua ne familia yae ndakora bajina bamuraba mwabo ogechuna tato mwabo ogechuna mamu mwabo oyo mubwe omongino motina ya irango remererio lintato mino ekero bono okubagechege baote aninje ninje na tongiri oyo mongai na tongi oyo mongai makango kusana ndina musubati obeire siro akande igento kero kinya sangete asenyuma no mokungomwe Ethera kina ko tengo mukungu muya abone te gukunyori tabenga kolera mamu minu turamukorera raundi turamukorera yanga raundi turaenda komoro so ino muntu mongai oibo no mongai biesa no mwanjumire to korera saliye biro ndote dito ko to bwirwe kengere monali na ba Petronila na Joshua to wakirimbia mono Bishop Ngusabale kolendo mwanjumire to tebiri tangana pono ujakiro mutinyo ndo ino mutinyi oikomi wiki egoja litukuria a Jumamosi ichuma bono ntokayo Wano tuwasukire Jumamosi anene karona no montaru Nairobi ajire weekend banyone ne familia yae ndo na badoko baji Jumamosi na ndo yananyorire lakini mono Jumamosi kwa yananyomba kerore kwa ruri Nairobi kwa ruri Mombasa wajire mole ne familia yao igobono na bego chikotokonya tonyonane amatuko amange kabisa no jina Reverend Lawrence Omambia tena Shalom mukosawa pamoja wote bano wali meyumuroberi Bishop mbona rolenga igono wali ngimi yumuroberi tuarera bano Bishop na ambia mono Bishop Nyanuga nere no wali nga last week na ndote no wali ngimi yumuro Bishop lingana lyo mwari osabe tukungunde aserero oshauri ngia jenale korwase asabasubati tigaba soe kanisa na ndekere basoire kanisa banyore advisors ya babange na bali bakongire se kanisa maita bange na bali bakongire kanisa babwene te gugushauri utaraji kuminyoka linga na nguchi seino utaraji kuminyoka se mata ino abantu be kanisa ubutali abantu lakini abange na nyokoro monge na wikonyoro monge na gete omweri ngane eri monge na we kanisa onye no mogaka nayo nyore omugaka we kanisa gushauri asa mashauri ya yiye kanisa mangana taka soka isiko tigaira na ase kanisa aere rororo na nyasaye gweba abantu abakera bakagirete nga bana kubatogirio kangaki abantu abaitombuya bamenyete abantu abaito bakwende kanisa mbuya bale esinge njoga kere cyo bosero bobwito bujibwa butoka none kanisa ko kuborwa masikani ngaye kanisa rerende na abantu kwenda bale kanisa jana yo tanga abantu limo kongete kanisa doro umuntu akongira ase kanisa doro umuntu orendera abane se kanisa naye mokole ko musani agosauria keroba kongbore nyomba mwao utaraji kumenya ko tema mumino utaraji ko tema monto de bwensi bona ntakete tokoro gusaba tata no mwana mwiko mjanu mbia mono asenge njo ya mangana twakwanire yobosera bwe chinka twasabire nganya abatu akwanira basabati twakwanira tigatoba kwanire bereke bishe baigwe nga asenale bakwanirwa na asenale tutabakwanira omanene twasabire nganya sawo bakonyo mwiko mjanu baraye ndelyo bosera bochi kubutoka gwetera se mata inose na baro twabasabire nyasa bali batotegerera zajina boranyore nga baigure aya twakwanira yande baturusiria magosa yande batopongezire lakini twasabire nganya sae obakonye asali baigure ndeli basuke motu nejinyoma chigendera bia mona asingi njora seni studio seni bali barenga sifundi wa mitambo Petronila na Joshua twasabire no minto Brighton kitokorwa na into seseni na kitokomena na Jumamosi wiki egoja esikone bako bikweranere aseretare Yesu Kristo romotoriko amen bia mona majumuri turomera tariki sana ibere echigari Jumamosi tare 7 mwezi wa 10 mwaka yuga chinsa 2 bado na Joshua na Petronila bado watakuwa producer wetu bali ko chenti aba namba yesimi namba 0727 979 186 0727 979 186 na bokutumia WhatsApp usana boko yaka pia sana manjumure tumirane weekend awagire mbemna kro kwachora kuli NDS TV na Rwansumuzi hana sumuro ruwo serabwenge kro tokoba na Bishop Charles Bosomi Saboke kurwase kanisa Anointed Faith Mission Church gadira jambili pia sana Nigeria na Brethren Makoli Petronila Mokere na Joshua na balenga sense melinde ya Mariogi amane chibicha bye bye tumirane tuko li